ngarang nahandagi football world cup hore aduna mi singse world cup se fadana kari no football ge habase khallaga lei matam sida sunday da pung ama kai thoga sigi community hall sida bu oirasu ekhoi mi amani phaminaraga angang singdu chaga thaminaraga world cup aise aham pasmai haukhibani world cup haibasi sini team si yaugadabani karagana si phangi adagi player afawbaga si messi haisena sini ronaldo haisena sini anouba phagule ba yamal khoi bape khoi sena sini gana toroga world cup ki matang tapiba wari sanaba adada monda classroom gina taba hen bakana phangba adagi hojik mayam na ngang neiba SIR tauri gan haise SIR haise kai no ga se khoi angang singda khoi khangan ba SIR tawbagi kana basina karino aduga SIR tawdor sina kamaina no gana damaina topic amma sunday amadana damai ohenba atoba sunday amadana muka ekhoi ki census haisi kamain tawbono census ki sedum ngang narini na adagi war tawre harase ekhoi ki prithvi sida atopa jaga jaga da US ade Israel aduga ekhoi ki Iran war tawbagi hero adade ekhoi West Asia si kamain tawbono US sina kamain tawbono war tawre sina kai no gana angang sing da khangan ba example oina haijabani topic ti ekhoi general education ko oina haijabani Islamic ki oiba education da su marmak ta hapaga ekhoi tha amada amtang phaminaraga ekhoi Islamic ki oiba topic su putho ga ekhoi ki khannaraga angang sing se nuai bagi career personality development tawbagi adusu ekhoi aside na ekhoi ki matam leiragadi aduga adugu machine bagi capacity leiragadi adusu ekhoi adum hapchan bai ai ena adusu thamjage aduga ekhoi ki class 10 aduga 12 lower bami ai adum mafam khodimakta surum haijabani hojik school da kaba matamda mark yama phangbagi adagi ai si school sida first tabagi natra second tabagi third tabagi percentage 99 challe natraga 95 challe na khoi ki harau bodo aduda yamna focus to widaba maramdi ai khanghauba haihoba haiba se sina khwai gi maru e hoji matam dadi ngasai aina haijagre competition se yamna tough hoy adagi ekhoi gi mi khodimak se lai hairabani aduna kabak tabak tammi haibagi ekhoi gi khutam do adudi yaroi haiba ma daka le aduba ekhoi gi sum channabi oina Mayam phangagadi layam hairaba position yarogadi layam hairaba adumaina khanna khiba izzat ki khalaga ekhoi mark phangnabai damakta hangakpa yaba khaki question answer paba adai suggestion loba aduga ekhoi gi parkha du pass tau khibu mark wanghan khiba du haida heudo aduna adudi hayeng kona long term lapo tamda hayeng parkha competitive exam ma'am tharapo tamda dum fail ta horane adun satra maruina youth haibasi maruina ekhoi gi national youth policy na khoi India gi leise sigi matugina chahi trahong do 13 years adagi 35 years fogi marak ta lebase dum khoi generally youth na dum kaunai aduna khoi India se khoi youth population khoi gi naha sing na masing yamna yamba adugumba country ni ha khoi gi India se mayam na sakhang nari aduba angang sing na ekhoi gi satra oiribo mayam singsina like tamba matamda ekhoi gi thengnabiramgani demographic dividend nana demographic dividend haibasi karino haibado ekhoi gi class 9 10 natragana 11 12 tamba matamda thengnabiramgani kaigumba country amada kaigumba jaga amada kaigumba naha gi masingsina ahal oiraba masingdagi hienba daraba aduragadi adugi leiriba kanaba yabagi potential do adubu ekhona demographic dividend haina khangni ngasi sida lengsin biriba phambiriba youth khodimak se ekhogi potential leiraba ekhogi manipur gi amasung India gi amasung ekhogi prithvi se sida ekhogi ahongba purakpa yaraba development purakpa yaraba chaukhatpa purakpa yaraba dugumba potential leiraba youth ngatani ekhogi India da 65% of India's population are youth population ekhoi mi chama le matamda mi humpu manga di chahi kunthra manga gi makha da leiba mi oye aduna angang atane angang orabani na kamaina tawgani thabak suba ngamani laile su phajan tamgani India gi economy da India gi GDP da amusung ekhoi gi lekai gi khungang gi chakhat thorang da mateng yamna pangakani haiba gi thajaba dune sigi pandam da adagi sigi wakhalon da maruina ekhoi gi asai do sina handak mari suba youth convention kam career counseling se silapani habasi ai ahamada thamjage aduga ngasai so haibirame speaker mayam singna maruina ekhoi gi professional
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯟ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔꯁꯀꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯔꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯤꯡꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯔꯁꯅꯦꯂꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯐꯪꯁꯟ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯁꯝꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ IAS ꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ IPS ꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯦꯅꯤ ꯖꯣꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯁꯟ ꯇꯧꯒꯦꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯑꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯁꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯣꯇꯤꯚꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯉꯥꯏꯌꯨꯝꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯒꯥꯗꯁꯨ ꯌꯨꯠꯀꯤ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟꯒꯨꯝꯕ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗ ꯔꯥꯏꯠ ꯒꯥꯏꯗꯦꯟꯁ ꯄꯤꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟꯁꯤ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ प्रमाण हाइबाबु अदुगी प्रूफ हाइबाबु ngasi इनाव अमन नवाज ना सिदा अखोगी फम्मगा लेरिसे मयामना सिदा ओपगी दमकता हरा हराउना मफम खुदिमकता करक्तना ओइबा मयामसे सिसे मंगोंदा अखोगी समाजना खनगिबा ngasi angang ओइरबा नखोइदा ngasi सुमाइना केरियर काउंसलिंग पीबसे हयें नखोइसु ओइरा मतुंगदि सुमाइना ओलकनी हाइबदो नखोइदा ममांगदा मिटना उरबा अखोगी मिट ममांगदा लहेलबनेबा सिंबगी ओइना अदुना सिगी अखोगी मोटिवेशन ऐसु ओइनिंगबा अखोगी यामबन ओइरबा सुमाइना इचेना ओइरबा सुमाइना अखोइसु ओइनिंगबा फावबदो अदुगी दमकतनेबा अखोइना सुमाइना प्रोग्राम को सिंदना मयाम मोटिवेशन का तौदन तौरिसे अदुगा ngasi amuka अमन नवाज ओइबे ai नत्र एनी अखोगी अचीवमेंट अम पुरपा मिसिंगसे सिना अमुका अखोगी फावर मतुंगदा माना लेरिबा सोसाइटी माना लेरिबा समाज अदुगा माना लेरिबा स्टेट माना लेरिबा कंट्री से सिगी करिगुंबा खर कानाबा चखोट थरांग खर तौरकनी न खल्लगनेबा अमुका मयामनसु हदि इज्जत पीरिबा अदगी हराव फोंदोइबा मयामसे अदुना कइगुंबा अखोइना हयेंग मी मोइखरा मतुंगदा कइगुंबा अखोइसे माइ पाकपर ओइखरा मतुंगदा अखोइना समाजसे कानाबा करेम तौद्रबा समाजसिगा पुन्ना चमिनद्रबा अदुगा अखोइगी तोंगाना लेखिबा दारगदि नहानदगी सिलैबा प्रोग्राम सुमाइना यूथ कन्वेंशन सिंदना अदगी फेलिसिटेशन तौदना तौरैबा मयामसे अखोइ कानाबा केम फंगोयबा अदुना हजितेगी होना अंगांसिंगना होनबा मतमदा अखोइदा अहलमन असमना इज्जत पीबीरिबा नत्रगना अदम होनबिरेसे हयेंग अखोइसु होनरगा कईगुम्बमदि ओइरगा अइगी समाजसिगी कानाबा खर तौगे अइ इसागिसु नुंगाइनबा अमसुंग अखोइगी कंट्रीगिसु स्टेटगिसु नुंगाइनबा चखोट थरांग लांगनबा अदुगुम्बा अइ तौगेना खनगदबने अदुगा अखोइ सिदा यूथ केरियर काउंसलिंग सिनबा अदगी एक्सटेम्पोर सिनबा कैसु काइदे फै बट अदुबो ngasai professional career counselor lagamba dumaina अखोगी मी खुदिमकता अखोइना ngampa matamdadi अखोगी अइना पलखिनी हजिक मथंग ngampa matamda UPSC IAS की कमाइन थाबा डॉक्टर की कमाइन थाबा पलखिनी सिगी general ओने ngamkani but aduba angang khadi magi masagi tonganba pamjaba khar leramgani adudi one by one phaminaraga करीनो हाइबदो वही सानरागा मागी अपाम्बा अनिंगबदो चटमिन्नबगी दमकता अखोगी केरियर काउंसलिंग फजन तौबिबा दगा लै अदुगा प्रोफेशनल केरियर काउंसलर मनाक्ता चलगा उनबसु दगा लै अखोइना ngasi पिजरिबा सिटी जस्ट जनरल काउंसलिंग अदुगा जनरल गाइडेंस हाइबदोनि ngasi अखोइना तौजदरिसिना अदुगा अखोइगा एमसीएस पमिनाबदा अखोइ यामबा अमा लै तमो धनेन्द्र एमसीएस मखोइसे अखोइगी सिटीजन क्लब सोइबम लेकाइदगिनी अदुगा सिटीजन क्लब जे सिदा अखोइगी थामगी मरुओइना थामगी संडे अमसे सिसे अखोइगी अंगांगसिंगा अखोइगी इंटरेक्शन तौबगी प्रोग्राम से दुम पुंग अमा नि दुम सिले अदु मखोइगी मरमकते थगलपदा अखोइदे इंस्पिरेशन एंगोंदसु दुम फंगबा हाइदारे यामना सिदी अतोप मफमदसु तौरदि कानागने गने खनबदो अखोइना स्कूल दा तंबा मतमददी
पीरेब क्वेश्चन आंसर अदुगा स्कूल की लेरब करिकुलम सिलेबस अदु खत पाबनेब हौजिक समना है गन हौजिक मैम से लोना वर्ल्ड कप की गावरे ngarang nahande ki football world cup hore aduna mi sing se world cup se padana kari no football ge ha se khallaga lei matam sida sunday da pung ama kai thoga sigi community hall se da bo resu ekhoi mi amani phaminaraga angang sing du cha ga thangminaraga world cup ai se aham pa somai hau khibani world cup हाइबसी सिनी टीम सी यावगदबनी कारगन सी फंगी अदगी प्लेयर अफाव बगसी मेसी है जन सिनी रोनाल्डो है जन सिनी अनौब फागुलेब यामाल खो बापे खो जन सिनी गना तरोगा वर्ल्ड कप की मतंग तापीब वरी सनब अदुद मोन क्लासरूम गना तब हेन बकाना फंगब अदगी हजिक मैम न ngang एसआईआर तौरी गन है से एसआईआर है कईनो गैसे अखोई अंगांग सिंगदा अखोई खंगनब एसआईआर तौबगी कानबसिन करीनो अदुगा एसआईआर तौदरसिन कमाइना नो गना दमाइना टॉपिक अमा संडे अमदना दमाइ ओहनब अतोप संडे अमदना मुका अखोगी सेंसस है कमाइन तौबनो सेंसस की सदुम ngangnariना अदगी वार तौरे हैरसे अखोगी पृथ्वी से अतोप जगह जगह दा यूएस अदे इजराइल अदुगा अखोगी ईरान वार तौबगे हैरो अदुदे अखोई वेस्ट एशिया से कमाइन तौबनो यूएस से कमाइन तौबनो वार तौरसिन करिगिनो गना अंगांग सिंद खंगन एग्जांपल ओइन हाइजबनी टॉपिक ती अखोई जनरल एजुकेशन को हाइजबनी इस्लामिक की एजुकेशन दसु मरमक हापगा अखोई था अमतंग फमिनरगा अखोई इस्लामिक की टॉपिक सु पुथोगा अखोई खन्नरगा आंगांग सिंसे नुआइबगी कैरियर पर्सनालिटी डेवलपमेंट तौबगी अदुसु अखोई असाइडोना अखोई मतम लेरगदी अदुगा अदुगु मसिनबगी कैपेसिटी लेरगदी अदुसु अखोई अदुम हापचन बय याय एना अदुसु थमजगे अदुगा अखोई क्लास 10 अदुगा 12 लोरबा मी आई अदुम मफम खुदिमक्ता सुदुम हाइजबनी हौजिक स्कूल द काबा मतमदा मार्क याम फंगबगी अदगी आईसी स्कूल से फर्स्ट ताबगी नत्र सेकेंड ताबगी थर्ड ताबगी परसेंटेज 99 चले नत्रगा 95 चले ना अखोई हरावबदो अदुदा यामना फोकस तौबिदबा मरमदी आई खंगहौबा हईहौबा हाइबसे सिना ख्वाइगी मरु ओय हौजिक मतमददी ngasai aina haijagre competition se yamna tough होय अदगी अखोगी मी खुदिमक से लय हैराबनी अदना कबक तबक तम्मी हैबगी अखोगी खुतम दो अदुदी यारोय हईबम दकाले अदब अखोगी सुम चन्नबी ओइना मांग यम फंगगदी लयम हैरबा पोषण यावगदी लयम हैरबा अदुमाइना खन्ना खिबा इज्जत की खलगा अखोगी मार्क फंगनबई दमकता हंगकपा याबा खकी क्वेश्चन आंसर पाबा अदई सजेशन लौबा अदुगा अखोगी परखादु पास तौखिबा मार्क वांगहन खिबा अदु हैदा हेउदो अदुना अदुदी हयेंग कोना लॉन्ग टर्म लापो मतमदा हयेंग परखा कॉम्पिटिटिव एग्जाम मैम थरापो मतमदा दुम फेल ता होराने अदुना हईबो हईरगदी अखोगी मार्क याम फंगद्रगसो अखोई एग्जाम थाबा मतमदा दुम फावगने ngasi aina yamna matam yamna sangna lodabida example oina yam samna haraganda akhoi gi foundation haibase yamna link hiba daragadi akhoi gi kona mathang mathang akhoi gi mathol hapapa matamda dum akhoi gi kanaba akhoi gi kayam akai ba leitaba yaiba aduna akhoi gi class 6 tagi maroina akhoi gi clear oina ba concept si hona biba aduga mark yam phangwa phangdaba hairaga phangpa duri kesu kaide yamna ai si loina khanga matung da mark phangpa duri kaide but khangda bida mark khak phangna badu adudi tobigano ahamba appeal student mayam sing da in haijaling se akhoi gi mark ta yamna tanabigano position da yamna tanabigano akhoi maru oina lai haiba khangba adudo oina chatpiu haibase mai haijage aduga akhoi gi leiriba parents school gi leiriba association su lebirangani school tobiriba mayam su lerangani सात्रा यामनबा नत्रगन अखोगी मया ममांगदा अखोगी स्कूल से मसिंग यामे हाइनबगी अदुगी दमकता फोकस तौबिदबा अखोगी क्वालिटी एजुकेशन द फोकस तौबिबा मरमदे एट द एंड अदुगी मी सिंगदनने अखोगी हयेंग समाजदा ऑफिसर ओरकदोरिबा नत्रगन इलेक्टेड मेंबर्स ओरकदबा नत्रग एनी थबक तोरकदरस अदुगी मी सिंगदने अखोइदा दम हल्ला सोकनी अदुना अखोइना अफबा सेम खिबा बसे अखोइ ख्वाइगी अखोइगी कानाबो ओइगनी सिदा अखोगी कैरियर की ओइना लापोन तमदा मयामना खोइ पामनरिसे अखोगी मणिपुर दे हाना इंजीनियर अदगी डॉक्टर सिनेबा यामना पामनरिसे दु हंदक चही खर सिदा अमुका अखोगी आईएएस एमसीएस सी सिने अखोइने यामना पामनरिसे अदु मरु ओइना यूपीएससी हायसे यूपीएससी एग्जाम थाबा मतमददी अखोगी एलिजिबिलिटी से ग्रेजुएशन पास तौबा मचंगी अदुना ग्रेजुएशन पास एनी सब्जेक्ट अमदा ग्रेजुएट पास तौरगदी मारो प्रखा थाबा यारे अदु प्रखा थाबा मतमदा मयामना
hainaba dumani UPSC se am lui habado one of the toughest examination in the world la kwai dagi luba exam amma ani subada leire ne UPSC se adubu phawdabra adum phawe kwai dagi lurasu hot bu honara de adum phawe manipur dagi su chahi khuding ge adum phawe adagi north east dagi su phawa masing se yengman tamda manipur na masing adum hele aduna haning se world gi kwai luba exam orasu ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯨꯖꯔꯁꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀ꯭ꯂꯦꯔꯤꯇꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯒꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯩ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯒꯥꯏꯗꯦꯟꯁ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔ ꯒꯥꯏꯗꯦꯟꯁ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯒ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯔꯝꯕ MCS ꯔꯦꯡ 3 ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯅꯣꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇꯪ ꯐꯥꯎꯔꯗꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯍꯤꯗ ꯁꯥꯗꯤꯛꯀꯤꯗ UPSCꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ IDS ꯐꯥꯎꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯅꯣꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯖꯔꯗꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯅꯣꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯕ aduna mi adum aikoigi haidi laikpo hairagadi exam se masing mayam phawe ay once amabo hairagadi aduna UPSC gi maroina aina ngasai thamjari do revision loraganda aina UPSC chaning bo hairagadi hojiki exam do tharaga IAS IFS IPS IRS and others mayam legre masing thibang amdo koi 22 24 adumaina services mayam se phangna hona badare aikoigi community da hairasu aikoi dum mayam khange aikoi IFS fauri adagi IAS fauri adagi aikoi IPS adumaina mayam leireba aikoi community da so aduna aikoi phawbo yai hebado adum aikoi khanbiro aduga UPSC ga MPSC ga di chamanai adi amana manipur tawbagi wani amana India level tawbagi wani exam thabagi magi competition do UPSC ne hena lui all India warakpani manipur na khitang hanthai adubo exam gi format de chamanai ngasi UPSC gi honaraba ngasi aman nawas koi UPSC gi mains irine ado adum manipur gi thabada sedum alana pin adana phawri sine adana ani mak amagi honabada amagi adum oye aduna UPSC ga MPSC ga haidi MCS ga asidi dum chamane am honarade am adum manare sida koi gi yam yena malakpadagi manipur dadi optional ji lauthokre adi lauthokibani ahen manate aduna hot pu honaragadi MPSC UPSC ani maki exam gi pun honakibada kale aduga maruina exam se hona matamda class aikogi 8 9 10 natra 6 7 dagi UPSC hona gadamni haba laiti mama ampana su phawning ine na IS o hening ine na heta angang da namsan basu abanate pressure pi basu abanate hojiki oina di mana BA loidir phogidi mana tammi ba lai to adu ba hai khradi adu UPSC hona bane chamane hayeng aikoina BA loiraga coaching toropda oigera tawdabada oigera hona matamda aikoina pare se class 6 ke NCERT dagina class 12 ke NCERT ne paise adida aina tamkhiba laitene amhala paise adida hauju class 6 kariba 7 kariba 8 kariba 9 kariba 10 11 12 kariba na khoisa heng UPSC MPSC hona ge haide hallaga du parapam change adida hallaga pabada line away damta hauju fajan pahobada ka leitra hauju na mark 100 100 phangiba du hayauda de halla parapada sudum wagane adina hauju haire cha khadi mark na 60 khak phangiba position su yaudaba hairagari chakhiba do hayeng MPS phorokani hayeng IS phorokani aduna haibado ena focus tause aduga hojik class 7 ni ai hayeng BA dei honarage 12 te honarage haibe aro mamdi hangi se maru ena mayam na pana se class 6 te 12 hone aduna class 6 mo hege ograba khangnaba pabadare aduga koi class 12 hose any exam thabagi not only UPSC any exam thabagi ekoi phajana honaba dakale aduna hainaba pabiro aduga maruina UPSC gi adu leire mayamna nit ana thabagi haire doctor MBBS tambagi adagi BDS tambagi adu mayam manipur da ngasai su akoi gi yamba akoi best allowed na sudum habirame nit ke exam de akoi si fazana perform tawena adi mayamna khar thawai yauna hona bodo aduna suneba thawai yauna bo hona rade dum khar phawgaleba adun doctor di am phawe adubo doctor oining ba mi sing oina di maru oina ngasai same question duni chamana na aikogi concept clear oiraga
चटखिबा मीदो अदम नीट एग्जाम थाबदसु अदम हयें पास तौगनी मार्क वांगखि मीदो नीट एग्जाम थाबदा मार्क याम फंगोय अदुना हाइदि हयौद्रगदि हयरगा मार्क वांगपदि गाइदे अदुना नखोय आंगांसिंग मरुओइना एनी एग्जाम बु थानिंगासु हौजिक ख्वाइदगी मरुओइसे खंगागा हयरगा चटखिबदुनि ख्वाइ मरुओइसे नीट एग्जाम थारागा MBBS ओइबे अदुगे BDS तौबे अदु कनागुंबा इंजीनियरिंग चनिंगबा मी मयामनसु दुम खंगनरिबा अखोयगी संगाई मफमदगिसु IIT अमा लेरिसिनि अदुमाइना अखोयगी IIT दगा तौबगा हाइसे अखोयगी वन ऑफ द इंजीनियरिंग फील्ड दि इंडिया दा ख्वाइदगी वांगबा अखोयगी रेस्पेक्टेड ओइबा अदुगुंबा दि अखोयगी संगाई मफमदे अलिफ खोय तम्मिसे से IIT दा तम्मिसे अदु मा खोयसे अखोयगी वन ऑफ द रेयरेस्ट नेबो IIT दगा तम्बाइसे मणिपुर दगी अदु समका पंगल मुस्लिम कम्युनिटी दगी मेते पंगल दगी तम्बाइसे समका अतांग बने अदुना IIT थागे है तरगदे अखोय मरुना G एडवांस IIT की ओइनादे अदुगा G मेंस अदुना अखोयगी NIT अदुगा ट्रिपल IT अदु तमनबय दमक्तना अखोयगी G मेंस थागदबा अदु G मेंस क्वालिफाई तरबो मिदो अदुदे अखोयगी G एडवांस सन थारगा अखोयगी IIT तंबे आय अखोयगी संथेलगिसु अंगा अमा अखोय अरिबुदेनना मा हौजिक IIT जम्मू दा तौरियो इलेक्ट्रिकल दा अदुमाइना अखोय सी संगाई फमदगिसु IIT लोइखरे हौजिक थबक तौरी मासु प्रखा थाबने MPSC की अदो थबक तौबगा अनफॉर्चुनेटली अदे मा दु सिलेक्शन तहोद्रे अदो हाइनिंगिसि IIT गुंबा टॉप मोस्ट अदुगुंबदा चंखिगे हाइदारगदि अखोयगी थबक तौनिंगदबा कनागुंबा खर पैसागी यामना खनजनदबा अदो स्किल यामना लेरबा मिसिंगदुदि अखोयगी कंपनी अफबगा फंगरादि चाहिदा करोड़ कुन पीगे यंखई पीगे चाम पीगे नंगाई कंपनी से तौलाउना लौखिदुनेबा IIT लोरपो मिदो अदो सोमदा तोलो फंगिबा IAS अमना MCS अमना मागी कैरियर हेक थबक चंगबदने लोय फौदा अखोयगी मागी चाही अनि होमदा तालेदि योबो ngamudab नते अदुना अखोयना हाइनिंगिसे पैसा ओइना पामसो अइना हैजरिबा थबक तो फजना तौनिंगासो अखोय हैबो हैरगदि अखोयगी मीनासु तानरकने वर्ल्ड की मीनाने तानरकचे अखोयगी इंडिया खकी कंपनी नते वर्ल्ड की अखोयना ममिंग चलिबा हजि पाइबा फेसबुक कन हाइबा मेटा है असेंबदि फेसबुक हाइबा देगी Amazon ने अखोयना के ऑनलाइन दगा पोट को ऑर्डर तौरिबा खुंग का लेरिबा मैम से पृथ्वी की MNC मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन ने अदे गूगल गन लेरिबा मैम अदगी अतोप टोप अचौ अचौबा टेस्ला कंपनी अदे अचौ अचौबा कंपनी लेरिबा मैम सिंगसे सिसिना हजिकी इंजीनियर लोइरा अफो अफो मिसिंगदो सिलेक्शन तौखिदुने खनखिदुने अदुदगा थबक तौखरादि लोइरे लाइफ तो अदम आइगी कैरियर गिसु पैसा गिसु फजना पाइगने अदुना इसागी अपामबगिसु फंगबा अदगी इसागी पैसा फाइनेंशियल सु स्टेबिलिटी होइबा अदुगुम्बा मयामदा थबक तौगे हायदि ngसाइगी इंजीनियरिंग की एग्जाम थाबदाय जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम से G थाबदाय अदु G थाबा से IIT थाबा से इलाई लेबनते फजन होना बदका ले फजन खंग बदका ले क्वालिटी लेन होना बदका ले अदुना जस्ट मरक सरक के अखोय तम्मगा ए 90 चले 95 चले ना खंग यौदना तौबदो अदुदि यारोय अदुना ngasiगी मरुइना कैरियर काउंसलिंग प्रोग्राम सिदा अदि थ्रू सिरा यावरिबा ngang ओइगेरा ऑनलाइन दे यावरिबा ngang ओइगेरा मरुइना हजिकी मतमगिदि क्वालिटी एजुकेशन हाइजदा फोकस तौगरमनि ngасai aina pangiba demographic dividend haibado angangsing youth population na potential leiragan haibani ado potential leiraga mado ekoi thabak oin tauthoktragadi tauba ngamba mi adobu sutawdi tauthokta mi do kanaroyo adun tauba ngamba mi singdo ekoina guidance proper pisalaba मागी दरकार लेबे स्किल लुपीरबा अदो दरगदि मासे अमुका खोय कानागनेबा अदि प्रोडक्टिव ओइगनेब सिदसो अमुका इन पंजनिंगबदि पृथ्वी की अटोप मफमगी लेरिबा खोयना जापान गन हाय याम चखोले हायबा जगह से एखोगी मखि एवरेज एसे एखोय चाही 19 38 years to 40 years हदि अंगांग याम लेत्रेबा चाही 90 की मयागी मिंगा तोरक तोरेबा जापान गस अदगी चाइना गसे अदगी यूरोप कंट्री मैम गसे एखोगी अंगांग याम लेरोय दौरे अहल nga तोरक दौरे अदुना इंडिया की अंगांग याम लेरिबा चाही 35 की मखागी अदु कैगुंबा इंडिया की मिसिंग से स्किल गुंबा लेहरबा लाइक फजना हेरबा अदे मखुद मसा फजना हेबा दारगदि हयेंग एखोगी फॉरेन कंट्री चलगा थबक सुबु याराने मरमदि अहलना सुबु यादबा अंगांगना सुगदबा थबक मैम करक तौरिबा जापान दा अंगांग लेर ओइदोरेबा चाही खर लेगदि चाही 90 मथक 80 मथक ngata ngai दौरे सिदा एखोई इंडिया की चाही 15 की IIT की नत्रगन इंजीनियरिंग की डिग्री पाइबा अहिबा मिरु चलगा आदा थबक सुरोबे आदा थबक तौरोबे एखोने से थौरिबा गाड़ी मैम टोयोटा की वगैरह दगी फॉर्च्यूनर वगैरह सि मैम सिंग सिसु इंजीनियर दका लेने मैकेनिकल इंजीनियर मरोइना
ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯅꯦ ꯁꯤꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯤꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯤꯜ ꯄꯤꯍꯧꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ AC ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ TV ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯐꯣꯟ ꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯏꯔꯥꯗ ꯒ꯭ꯂꯣꯕꯦꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ iPhone ngasi aikoina paireba Samsung ngasi aikoina paireba tab ngasi aikoina paireba laptop oigera technological gadgets mayam singse aikoigi satra hojik ngasi phammiba natraga tariba tammiba satra singse sina semo pangatane adu nakhoi sadra semba yawba ya aduda interest leiragadi ngasai UPSC su tawdraba doctor dental gi su MBBS su tawdraba engineering da laga si pamagadi adu sirum chatbe ayo adana option career gi option se masing thiba ngamdam khoi leba haibo hairagadi khangbu khangagadi adana ngasai haiba dumaina khangaga hairaga chatlaga exam mayam sing do thana hona badare aduga government gi entrance pass taw ngamdradi private tambagi su option leyo adana si horen akhoi maroina inau miras koina su adi manipur gi mafam khodi mo chatlaga career counseling piraga adi even foreign country da for the guidance tawraga chatlaga tawri mana so horen space people so dum yauksano tambang am hoda phawbang am hoda mi singi su tamna ba lambi de dum layebo aduga khoi hojik UPSC MBBS NEET loigre mathang da IIT gi G gi exam gi loigre mathang da akhoi adugi level su yobung am jadaba mi sing do class 12 loibaga active service ta chatning e haba mi sing do akhoi gi NDA na mayam na phawga leiba NDA pass tore ma de lieutenant oigre ana haiba mayam sing do adu akhoi NDA exam thabe aduna NDA exam thara matung da akhoi gi lieutenant oraga mathang mathang karaga hojik akhoi colonel adai mathang mathang am ka khibe angang oina changaga de aduna sigi exam active service change de adu yare adagi amuka akhoi gi class Gaida 12 loraga SSC su thabe staff selection commission gi adagi graduate loraga anda graduate level gi SSC su thabe ado sigi ekhoi SSC gi exam su thabe ngasai gi level hon aning da kitang makha da ekhoi gi level hon aning ba missing gi assistant section officer gumba adagi LDC gumba ade ato post mayam se phangna bai damangta ekhoi gi SSC exam su thabe aduna exam se amma bu hon raga di exam thabe abasi mayam lekhre ba ekhoi gi ministry da changa dune SSC thaba hai se Ministry of Home Affairs se thok tarok pai adai Ministry of any leiriba makhal ki ministry leise thok tarok adune aduna exam se mayam lei adu haibo hairaga di phajana hon raga di thaba ya bagi level mayam le hauji ki SSC so amuk tor haje amuk bank gi da pame ha se mayam na bank PO gan haina re mayam adai RBI gi grade B gi exam gan thariba mayam adai gi IBPS kana mayam na thariba mayam sinse ekoi gi banking gi exam se tharaga ai gi mark to gi matungina ai gi bank se phanggadune bank PO phangbo ebe PO bo natrasu clerk bo ebe adu ai exam se tharaga phangna hona gane sina maru aina atopa exam su mayam lei adu sina maru aina akhoi gi India se da mayamna thanariba mayamna pamnariba competitive examination makhal khar hai gadi sigi exam se ne adu de akhoi am hona matam da UPSC powder so akhoi gi SSC thaba ya ba SSC da amka akhoi gi tal hero bank gi thaba ya ba bank gi thaba loraga akhoi gi amka CDS na combined defense service amka graduate loraga thaba ya ba NDA thauder so adu main exam se makhal gi mayam le adagi sigi mayam se na akhoi graduate da exam tha gi be le ai di dumaina exam su tha jaroi makha master tawje master tawga ai di PhD tawge PhD loraga ai di scholar hoige researcher hoige natragana ai di assistant professor hoige lecturer hoige na haiba mi gi su akhoi makha chathaba ya hojite akhoi national education policy lapo matam dagi akhoi gi chahi ahum waram bodo hana graduation hojite chahi mari ne chahi mari se da akhoi gi certificate na chahi amada chahi ani da diploma chahi ahum da bachelors adagi akhoi chahi mari da magi degree do phangado ne haning ese hojite academic credit bank na national education policy da su seme hana de nang se chahi ani graduation tawmaga tokheba daraga de nang se amu halaga tawge ha daga de hallaga chahi amade tamgadam ne adu hojite adumai oiroi ai se chahi amagak tammaga tokhe BA se tambase paisa laiktabadagi any problem lakpade ai se tokheba daraga de ai se chahi ama tamambadugi aingonda certificate ki degree pi ganeu chahi ani tamamagana diploma pi ganeu chahi ohum tamagana ai se B honors ki degree du pi ganeu aduna haining ese hojiti academic break laitana ba tamba matamda academic break laitana ba
मफम अमदे मफम अदु होम मतमदसु अैगी मखा दिल्ली दा अैसे फर्स्ट ईयर तममे हौजिसे अै एमयू दा लागा सेकेंड ईयर तंबा याने हाना दे दु यादे अदुमाइना आंगांग सिंगसे मांगखिदनबा तमनबगिदमक्ता अदुमाइन ले अदगी हौजिक मास्टर लोरेनी मास्टर लोरगा अैखोइसे नेट एग्जाम न मैमना तानेबा नेट जेआरएफ न हाइनरेबा मैम दो नेट जेआरएफ न हाइरेबा मैम सिंगदो अदु मैम सिंगदे एग्जाम थारागा अैखोइगी रिसर्च तौमीदा जेआरएफ फाउदी पैसा फंगागा पैसा फंगना फंगना अदुम मखोइसे लाइक तमदगने मखा तमदगने अदे नेट फाउमीदा हेंग असिस्टेंट प्रोफेसर कॉर्पोन तमदो ओइगेदुने अदो समजलकपदा लोसलकपदा हाइनिंगेसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम लेरिबा मैम सिंगसे सिसी फजन थागे हैगदी अखोई क्वालिटी एजुकेशन लेना खंगगा हैरगा फजन कंसेप्ट क्लियर तौरगा चखिबा अदुगा मसाना चटनिंगेबा लाइन अदुगा फजन खंगबा अदुदा फावरबा मिसिंगदो अदुदुगा वन बाय वन ओइबे नत्रगना अखोई थ्रू फोन दो ओइबे उनरगा ओइबे काउंसलिंग फजन लौबीबा अदुगा अखोई मरुओइना सिनबीरिबा संगाइमफमगी हायरसी असाइदो हायरसी अखोई गुलाम खोई दिल्ली दा अखोई लेमिनारपने हाना अदुम फजन होनरेनी मग प्रेसिडेंट ओरगा माना हजि फजन सि तौबसु उबदसु नुवाई सुमाइना गुलाम खोगी थ्रू दो ओरसु मखोई चटनिंगिबा आंगांग सिंगदो पाव फोरागा डॉक्टर की ओरे डॉक्टर आईएएस के ओरे आईएएस एमसीएस के ओरे एमसीएस आईआईटी वगैरह आईआईटी की एसएससी फाउ की मीना एसएससी की एनडी वगैरह एनडी की अदुगी मी सिंगदो उनहलगा आंगांग सिंगदो डायरेक्ट सीसीसी तौवना गाइडेंस पर्सनली गाइडेंस तौरगा ओहेन्नबदो अखोई मयाम पुन होमिनासी अदुदा सिदा अखोई असाइडोगिसु मरुओइबा अचौबा थौदांग हजिसु लौरगा लाई मखा ताबसु दुम लौबियु अदुगा मरुओइना हयेंग यूपीएससी गुम थरापदा पर्सनालिटी टेस्ट अनि यावबदा एक्स टेम्पोर गुम्बा डिबेट गुम्बा अदगी सिदा मयाम लागा फेस टू फेस फमगा लेसे मतम मांगेना खनबिगनो हयेंग पर्सनालिटी टेस्ट गुम्बदा सम कानारगनी सि हाइजरगा अखोइगी ngasiगी अइबसु प्रोग्राम असिदा अखोइगी सरुक याहनबेबेदमक्ता असाइडोबसु थागतचरी असाइडोनसु मतुंगी चखोत थरांगी नॉट ओनली संगायमफम मणिपुर की ओइना इंडिया की ओइना चखोत थरांगदा अखोइगी सरुक याबिरकनी अखोइसु मतंग चाबदा एनी गाइडेंस दका लेबदा पर्सनली पिजगे हाइबसे हाइजरगा मतंग असिदा लोइसनजगे थैंक यू